that my money enter now, if that money enter, I go dey challenge Oga POS. You no even know wetin you dey talk. You know who dey call Oga POS? E be like you get malaria, no? No be malaria. All that girls, all the girls wey Oga POS dey call, I go collect them back, guy. You know how much POS wey you get? You get for London, you get for Lagos. You know the kind money you dey make a day? This thing na 250 million. Are you playing? Ah, sorry. Guy, sorry. This game, eh? You no even win the game. You say, "If I win game." Eh, my guy, my guy, leave that. My guy, I give you game, you no plan. If you enter, no come near me o. 'Cause this thing wey Oga POS dey do, I go collect my girl from am. My sister, I no go near am again. If you see Oga POS now, you go get mouth to talk. You no go talk. Small 250 wey you wan collect, you wan go challenge person. No be 250 naira. If no be say you be my man, you go collect small. Wetin you dey do? You wan meet me? I no wan meet you. Father. Wetin you wan? Abeg, leave me o. 250 million. You never win the game now. You win the game? You go enter. You think say you dey wise? You no believe me? If you enter now, all our plans, we go execute am. Baba, this I don't believe me. Chegharịa gị onye ori, chegharịa gị nwa mmadụ, nwanne m, chegharịa nwanne. Your, which day wey your man Good afternoon, my brother. Which day wey your man dey start? Welcome, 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 madam. Welcome. How una dey today? We are not fine. You are going to be fine because of God will do things good for you. I got you, I got you. I will have a good news for you people. Which good news? Peter Obi don win. Peter Obi is going to win. Abi you carry akpupa, wetin dey do you? See what I'm telling you, don't fornicate, don't do bad thing, don't thief, don't do things that God will not like. I got you. Are you hearing me? I got you. Don't do it, yeah? My brother, are you hearing me? Don't fornicate. I got you. Are you hearing me? Don't thief. Don't do things that God will not love for you. Yeah, are you hearing me? Do a good thing. Are you hearing me? I got you. God will help you. Guy, Oga POS don promise me God will do a good thing. 50,000. E dey smoke igbo. 50 pale. How? Sugar POS there. Oh, mumu no too much. You no dey there now. Madam, I dey come o. Oga POS. By the way with you, my brother, things are going to be better for you people. Eh? Are you hearing me? I no know wetin dey do. It will be okay for you. You say you dey carry me like person wey need money. Are you hearing me? No be juju be that. You don dey tell me say no dey chop, no dey fornicate. Abi she get am, she. God will do a good thing for you. Hmm? Don't bother yourself. And God will help you. Hmm? He will help you and make you a good thing in your life. Let me go and meet Oga POS. Don't bother yourself. Buy me small money, let me use go and drink kai kai. Jesus is Lord. Oga POS. What is 2 million? Sending them 3 million. Oga POS. Oga POS. Oga POS. I thought I go see you. Oga POS. Hold on, hold on, hold on. I'll call you back. I'll call you back. Oga POS. Mo. Mo. Hmm? Alpha. You no see the girl? Where they live? Five! I got you, my man. Oga POS. I dey bring five girls. Five girls. I will double the money. 100. You sure? Oga POS. Send the account. No, five girls. Send the account. Send the account. Oga POS. Mumu. Oga POS. You think say you dey wise? Hey, Mumu man. Festival. Jesus! What is happening? Why they are going out? Na this person wey dem wan go meet now you suppose dey preach for. This kind people for the community na you suppose dey preach for. You come here, come dey preach. This man now don collect all the girls wey dey for this neighborhood. He don collect my girl, collect my sister. Hunger dey wire us, you dey preach for us. Will you keep quiet? The man now wey you suppose dey preach for, him dey give you money. If he see you, you fine, you no fine. If he see sexy girl, you get sister wey fine. Anyhow wey you take fine, get girl, he go wire you money. Photo. He go give you money now now. If you now, you suppose go there now. Town hall. Different. Just dey go there, go preach for this man. Are you playing? Why you dey give me? I say go preach for. I take my brother. Go preach for this man. You dey. Funke! No worry, my brother, no worry. Funke! No worry, you be good Apostle, we hear of this. Madam. No worry now. No worry, no worry. Ah. How many times will they tell you? Before you know that Nigeria. No be you dey preach for us now, madam. No be woman of God you be. Abeg, o. I dey come. If you no want am, E shock you. Go court. I go collect my money. E shock you. It is what it is.